me ju teame, et sinu auto vajab hädasti pesu. Tule võtta ühendust tulbipesulaga ja see vastu ilus läikiv auto, nagu meie proovisõiduautod. Volkswagen Amarok on nagu tõeline töömees, kes on suundumas peole. Ta vahetas oma määrdunud teksad natukene vähem märdunute vastu ja muuseas käis ka vahepealt duši all. Aga väliselt ei ole nagu suurt midagi märgata ja täpselt samamoodi on ka selle uue Amarokiga. Välised muudatused hõlmavad endas uut stanget, mis siis tagab natukene parema pealesõidunurga, natukene teistsuguse välimusega iluvõre, millel on ka tavaliselt siin paremal kirjas V6 ja siis on ka veel muudetud tagumist kolmandat pidurituld. Uuenduse eelse Amaroki puhul toodi kõige suuremaks miinuseks just seda, et seda pakuti Golfi 2-liitrise diisliga. Nüüdseks on Volkswagen siia pannud hoopis Audi 3-liitrise V6 diisli. Seda on võimalik saada kolmes võimsuses 120, 150 ja 165 kilovatti. Käigukastide valikus on 6-käiguline manuaalkast ja 8-käiguline klassikaline automaatkast. Veoskeemiga on nüüd niimoodi. Kõigepealt on võimalik saada puhtalt tagarattaveolist. Manuaalkäigukastiga mudelil saab muutuva jaotusega lülitatavat 4-rattavedu ja automaadi puhul torsenil põhinevat permanentset nelikvedu, mille suhe on 40-60. Amarok on ainukene Euroopa turu kastikas, mille kasti on võimalik ristipidi panna euro alus. Jah, te saite õigesti aru, selle kõige kitsam punkt on 1,22 m lai ja pikkuseks 1,55 m. Kandevõimega on niimoodi, et sõltuvalt varustusest kuni 824 kilogrammi ja lubatakse isegi kuni 3,5 tonnist aagist vedada. Kui Amaroki veovõimekus pole klassi parim, siis maastikusuutlikkus on küll. Tehas lubab isegi G-klassi väärilist maastikuautot. Ehk siis mäkke tõusu võib võtta kuni 45 kraadist ja külgkallet kannatab see isegi kuni 50 kraadi, mis on tegelikult väga raju. Kui nüüd Amaroki võrrelda teiste Euroopa turu mudelitega, siis jalaruumi on tagaistujatel oluliselt vähem. See-eest on iste väga hea pika põhjaga ja see on mugav. Küll natukene püstise seljatoega, aga endiselt mugav. Pearuumi on rohkem kui vaja. Ukse taskud on korralikult polsterdatud, nii et sealsed asjad ei hakka kolisema. Ja topsihoidjate lahendus on tehtud selline, et see jääb kolmandat reisijat segama. Ah jaa, ja käetuge sellele autole ei pakuta. Need uhked sportlikud Ergo Comfort nahaga kaetud istmed on juba tuttavad meile Volkswagen Passati pealt. Need on tõesti mugavad ja mina soovitan neid küll võtta. Igal juhul leiab igasugune inimene siin endale väga hea asendi, need hoiavad sind väga hästi kinni ja sõidu jaoks on tõesti täitsa super istmed. Küll saab miinuseks öelda seda, et see käetugi ei ole reguleeritav ja lühematel inimestel ei toeta küünarnukk sõidu ajal sinna peale. Laegaste maailm on ka väga hästi lahendatud, neid on väga palju ja need kõik on ka praktilised. Materjalide kasutus on küll selline nagu ühes korralikus tööautos tavaliselt, ehk siis kõva plastmass ja isegi natukene läikiv. Ja kui tahate siia natukene uhkemat olemist saada, siis on võimalik lage saada Alcantaraga kaetult. Ja armatuurlaud on meile juba tuttav näiteks uuest Golfist. Ja et maastikuvõimekust veel parandada, on siin käigukangi läheduses olemas 2 nuppu. Üks lülitab sisse aeglusti ja teine tagasilla difriluuku. Amarok on kõige lõbusam Euroopa turu kastikas üldse. See 3-liitrine diiselmootor on nii jõuline, et 0-100 kiirendus on isegi 7,9 sekundit, mis on kastikate mõistes lausa isegi Ferrari. Tõesõna, see mootor on vaikne, võtab kütust normaalselt, mina sain 10 liitrit 100 ja tehas lubab 7,8 liitrit. Ja ma arvan, et selle numbri saaks isegi natukene väiksemaks, kui sellel kastil oleks mingisugune kate peal. Jõupuudust siin tõesõna ei ole.
mine kas või maastikule või ükskõik kuhu. Maastikul sõidab see auto väga lihtsalt ja väga mõnusalt, lülita ainult off-road programm sisse ja auto võtab automaatselt kohe kasutusele kõik kõige paremad maastikuvõtted, ehk siis sul on olemas nii mäest laskumispidur, nõlvalt stardiabi, veojõudu suunatakse täpselt sinna, kuhu vaja, nii et kinni jääb selle autoga väga harva. Või kui sa oled lihtsalt ebakogenud, siis sa jääd ka kinni, aga mõistusega võttes on sellega tõesti võimalik igale poole minna. Jah, sellel autol on ka suured miinused, ta ei ole kõige võimekam oma veo suhtes, ehk siis ta ei jõua kõige raskemaid asju vedada siin klassis. Ta kabiin on natukene väiksem ja selle auto hind ei ole just ka kõige odavamate killas. Aga see-eest on seda sõidurõõmu väga palju. Hinnaga on nüüd niimoodi, et kõige soodsam maksab 31 000 eurot ja see on umbes 4 000 eurot rohkem kui keskmised teised Euroopa kastikad. Selline proovisõidumudel on muidugi päris kirves, 53 000 isegi ja see on juba hinnaklassist juba Ameerika kastikate kanti. Aga samas on ka selle auto kõige ligilähedasemad kastikad just need Ameerika kastikad, sellepärast et ükski teine Euroopa kastikas ei paku nii head võimekust. See 8-käiguline automatkast töötab nagu valatult, mitte midagi aru ei saa, kui see käike vahetab, sellepärast et see on nii sujuv. Ja jõu poolest jällegi pole absoluutselt puudust, sellepärast et kast tuleb kõige paremini nende asjadega toime. Mootori karakteristikast veel rääkides, siis 550 väänet on sellel mootoril juba 1500 pöördest ehk siis alumisest otsast ja see annab väga palju juurde just raskete asjade vedamises. Seega on see Amarok kõige lõbusam kastikas, mida osta, kõige vägevama mootoriga kastikas, mida osta, küll tõesti kõige kallim, aga samas ega head asjad just odavad polegi.